Inqununu yesikolo samabanga aphakamileyo esinga ngolwandle kwisithili saseXhorha eMpuma Koloni ivele phambi kwenkundla kaMantyi yaseMqanduli ngezityholo zesondo ezichaphazela abafundi. Ukubanjwa kwayo inqununu kuze emva koqhankqalazo lwabafundi benyanzelisa igxothwe. Isikolo esigqwesayo kwizifundo neziphumo. Ibhongo neqhayiya kubazali nabafundi ngokunjalo. Kodwa ngoku inqununu ijamelene namatyala okulala nabantwana besikolo. Siye sathi ke njengenxalenye yophando lethu sathatha ke istatements kwaba bantwana pha esikolweni neziye zakhokhelela ekubeni ke la unit yethu kuthiwa yi-FCS ibe iyambamba umrhanelwa lo ngezityholo ke zokuhlukumeza abantwana ngokokwesondo. Isebe lezemfundo lingenelele. Amagosa ethu kwicala labasebenzi seyityikitile ileta yonqumamisa uprincipal ngoba ke sithi masimnqumamise ukwenzela uba sikhawulezile sileqe uphando. Ngaphaya koko ke sicele into yokuba kubekho uphando nakweli cala lootitshala. Abafundi bakwacele namaqonga akhuselekileyo khona ukuze bakwazi ukuthetha ngokuphandle xa bejamelene neemeko zokuxhatshazwa ngesondo nokugrogriswa. Thule Joka kwiindaba ze-SABC ndiseXhorha.